Mart Helme, te olete võrrelnud praegust Eestis saabuvat olukorda Põhja-Koreaga, kus te olete käinud. Et tõesti, kas olukord tõesti nii hull siin? No kui kuulata neid üleskutsed, millega esinevad meil siin juhtivad Reformierakonna poliitikud, nagu Kaja Kallas, kes ütleb, et paneme energiamahukad ettevõtted ajutiselt seisma ja soovitab panna inimestel oma piimamudelid või piimapakid rõdule või kuskile lumehange külma, no siis meenutab see küll juba Nõukogude aja lõppu või ka Põhja-Koread. Ma olen Põhja-Koreas käinud ja tõepoolest see, kuhu poole me praegu teel oleme, on ju täpselt see külm, nälg, pimedus ja hirm. Hirm, see ideoloogiline hirm, sa ei tohi vastu vajelda rohepöördele, ideoloogiline hirm, sa ei tohi rääkida mingitest Eesti rahvuslikest huvidest, sest rahvus, see on mingisugune mineviku igand, mis põhjustab sõdu ja nii edasi ja nii edasi. Et meid, meie erakonda, Reformierakond süüdistas sel perioodil, kui me olime valitsuses ja koronaga seoses tekitasime ütlesime, et selleks, et Eestis asja kontrolli all hoida, tuleb kõigepealt kinni panna piirid. Ja piirid kinni panna ka selleks, et meile ei tuleks võõrtöölised, kes suruvad alla meie palgataseme, võtavad ära meie inimeste töö. Siis süüdistati meid selles, et me tahame Eestist Põhja-Koread teha, et paneme okastraadi ümber. Ei, me ei tahtnud Põhja-Koread teha, me tahtsime, et kõik Eestis toimuv oleks Eesti riigi ja meie põhiseaduslike institutsioonide kontrolli all. See, mida me nüüd näeme, on aga tõepoolest Põhja-Korea poole liikumine. Elektrit ei ole, hinnad on kallid, inimestel õigusi ei ole, õigused on ainult teatud ideoloogiat esindavatel poliitikutel. See on Põhja-Korea. Millisena te näete üldse seda saabuvat talve, kui nii palju hirmu jutte üles küllatakse ja samas, mida siis ette võetakse, teiseks on nüüd näha, kuu poole see sõda liikub, kui on juba õiskelt, et juba peaaegu nagu oleks lõppenud, aga kuidas tegelikus? Nagu sõjast alustada, siis sõda ei ole kaugeltki lõppenud ja need edusammud, mis ukrainlastel on olnud, need on ikkagi taktikalised edusammud, mingit strateegilist murret ei ole ju tulnud. Vastupidi, on rindelõike, kus venelased jätkavad pealetunge ja raporteerivad iga päev sellest, et nad võtsid jälle mõne asule ära, mis on samuti taktikalised edusammud, mitte strateegilised edusammud. Nii et hetkel tundub, et see sõda jääb venima. Venema ilmselt mõtestab omalt poolt selle sõja eesmärgid ja sõja pidamise viisi ümber. Me juba näeme, kuidas Venema on teatanud ja asunud ka ellu viima Ukraina kriitilise infrastruktuuri purustamist, elektrijaamad, elektriliinid, raudteejaamad, ka otsustamiskeskused. Nii et see on sõja eskaleerumine, aga sõda ei ole kaugeltki lõppenud ja noh, kõik need jutud sellest, et Putin sureb kohe ära ja noh, need on muidugi sellised infooperatsioonide hulka kuuluvad manöövrid. Ja nüüd, mis puutub meie inimestesse, siis vale on väita, et meie majanduse olukord ja elektrihind konkreetselt, aga ka kütuste hinnad on Putini sõja tulemus. Eesti on energeetiliselt potentsiaalselt sõltumatu riik. Meil on oma põlevkivi kaevandused, põlevkivi ei ole meil otsa saanud, Putin ei ole seda ära võtnud. Meil on oma elektrijaamad. Küsimus on selles, et praegu valitsus ei kasuta Narva elektritootmisi võimsusi maksimaalselt ära. Meil on terve hulk blokke, mis seisavad. Meil on Kiisa varublokk või varuelektrijaam, mis samuti seisab. Ja me oleme sisuliselt tõmmanud aastate jooksul täielikult kriipsu peale hydroenergeetikale ja neid näiteid võib tuua terve hulga. Me ei ole arendanud piisavalt koostootmisjaamasid, mida oleks võinud vabalt teha Eesti väiksemates linnades ja maasulates. Nii et Reformierakond, kes on Eestis kõige kauem tööl olnud, kõige kauem valitsustes olnud, aga samuti nende tavalised kuriteokaaslased, Isamaa ja sotsiaaldemokraadid peaksid praegu peeglisse vaatama sügavalt häbenema. Kõik need hädad, mis meil praegu on, on nende pikaajalise tegevuse või tegemata jätmise tulemused. Nüüd käesolevast talvest. Elektrihind saab olema kallis, kuigi mitte nii kallis nagu siin suvel teatud tipuperioodidel, kui me rääkisime elektrihinnast megavati kohta tuhandetes eurodes. Ta saab olema kusagil paarisaja
euroringis, aga kui me võrdleme sellega, et veel mõned aastat tagasi me maksime megavati eest umbes 30 eurot ja nüüd hakkame maksma 200 eurot, siis on ju vahe kuuekordne. Nii et kõik need valitsuse väited, mis praegu nüüd eelarve läbirääkimistega seoses on avalikusse paisatud, just nagu valitsus oleks kokku leppinud odavas elektrihinnas, ei pea paika. Nüüd kallis elekter on juba jõudnud ka muudesse hindadesse, aga see protsess on alles alanud. See dominoefekt tuleb. Ja seepärast ma ütlen, et käesoleva talve me elame veel vana rasva peal, vanadest varudest. Ja veel teatud inertsist töötavate tootmisvõimsustega üle nii, et inimesed küüsi närima nälja peletamiseks ei hakka. Aga šokk jõuab meieli umbes aasta pärast. Mitte eelseisev, aga järgmine talv saab olema väga, väga raske. Väga, väga raske. Kui ei juhtu selline olukord, et märtsi valimistel inimesed oma rahulolematuse ja lootuse konverteerivad toetuseks EKRE-le. Sest meie oleme välja pakkunud juba tegelikult aasta tagasi pakkusime välja 6 erinevat ettepanekut elektrihinna alla toomiseks. Siin alates Narva jaamade täisvõimsusel käivitamisest ja lõpetades CO2 kaubanduse ja börsi kinnipanemisest, sealt lahkumisest. Me oleme ainsad, kes need oma ettepanekud ka realiseerivad. Loomulikult puhkeb siis meeletu kisa, kuidas me tahame jällegi Eestile müüre ümber ehitada ja meil ei ole Euroopa solidaarsust ja mida kõike, aga tegelikult Eesti rahva heaolu ja tuleviku seisukohast EKRE võit ja EKRE juhtimisel ja domineerimisel moodustatav valitsus on see, mis inimestel annab inimestele ellujäämis lootust.